Үтүө күнүнэн мин аатым Захарова Дариана, Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Биһиги оскуолабытын кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбит Катя Гладкина 2010 сыллаахха суруйбут Эрчимэн Бэргэн олоҥхону ааҕарга көмө тылдьыт диэн үлэтин эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Дьүһэ Олоҥхо уһулуччулаах айымньы буолан аан дойдуга биллэр. Билигин төрөөбүт тылбытын үөрэтии, билии сүрүн сорукпут. Проблема. Биһиги үгүс сахалыы тылы билбэппит, ол иһин сыыһа саҥарарбыт саҥарар тылбыт сымсах. Сабаҕалааһын. Биһиэхэ оҕолорго сөптөөх тылдьыт баар буоллаҕына, олоҥхону сөбүлээн ааҕыахпытын, тылбыт саппааһын байытыахпытын сөп. Үлэ сонун өрүтэ, тылдьыт оҥорон бэйэ саастыылаахтарбыт билиһиннэрии, саҥаны киллэрии дии саныыбыт. Үлэ былаана, киириитэ, саха тылдьытын историятыттан сүрүн чааһа, Сергей Васильев Эрчимэн Бэргэн олоҥхотун ааҕарга кылгас көмө тылдьыт. Түмүк, ийэ тылбытын сүтэриэ суохтаахпыт. Саха тылдьытын историятыттан бастакы улахан үлэни академик Отто Николаевич Бетлиҥ 1851 сыллаахха таһаарбыт сахалыы немецтии тылдьыт буолар. Бу тылдьыкка бэһис 5000 тыл суолтата быһаарыллыбыт холобурдар бэриллибиттэр. Эдуард Карлович Пекарскай саха тылын тылдьытын автор, 50 сыл устата үлэлээбит. Катя бииргэ үөрэммит оҕолоругар анкета ыыппыт, Эрчимэн Бэргэн олоҥхоҕо суолтатын өйдөөбөтөх тылын хаһый, онтон төһөтө мин булбут тылбын кытта сөп түбэһэрий, мин оҥорбут тылдьыппыттан хас тыла туһанныҥ? Мантан көстөрүнэн оҕолор саха былыргы тылын өйдөөбөттөрө элбэх, Катя тылдьытыттан туһаммыттар эбит. Көмө тылдьыттан кылгастык, анаҕас аат, бастакы суолтата, сиэмэх кыыл аһыыта, ийэ бэдэр бөрүкү дьулайбата, оҕолорун көмүскээн анаҕаһын килбэҥнэтэр. Иккис суолтата, эһэ да оҕото эһэ анаҕаһын көмүскээн кимиэхэ баҕарар хаһан баҕарар түһүөн сөп. Түмүккэ, Катя бу үлэни суруйан үгүһү билбит, олоҥхобут үгүс тылын өйдөөбөт эбиппит, олус элбэх нуучча тылын кыбытан саҥарабыт. Олоҥхо тыла уустук буолан, оҕо ылынара ыарахан, тылдьыт олус туһалыыр эбит, олоҥхо аайы маннык тылдьыттар бааллара буоллар. Ийэ тылбытын сүтэрбэт били билэр туһуттан хас биирдиибит тылдьыты көмөлөһүннэрэн күннээҕи олохпутугар тутта сатыахтаахпыт, үйэтитиэхтээхпит. Семен Данилов хоһоонунан түмүктүүбүн. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахтыҥ, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах, сахам аптаах саҥата.